Tu jingkah a hin kagel in, ipi kasei ding tam kagel in ahile, eiho lah a hin atamjo khatvei a test kibol uva chun diabetes inei uvin na. Nangho kho seh seh hipon diabetes ti hi. Masanga chu diabetes tile junlhum hi mihao ho damlouna ham kiti le, tua hi mi genthei mi vaicha vet ho kive e chu. Hijeh a chu tu jingkah a hi, hiche chungchang thu hi sei ding kanom lheh jengin, minute 15 hijeh chun tu jingkah a ivet diu chu ipi ham tile, ipi tile itahsa a kona hi diabetes kivei thei ham. Khatna, anina chu ipi ham ti teng le, khat chu diabetes nei teng le iti het thei ding ham. Sunlang le chun diabetes hon neh ding ho chu insei diu ahin na. Aneh lou ding ho chu insei khom diu ahin. Hiche diabetes, amasapen a het ding khat chu ipi ham tile, diabetes toh, lungchang nat toh, hiche BP san hi, athum uva hi, neh lou ding le neh ding hi kibang hilhol soh kei u ahin na. Hijeh a chu BP sang hon neh lou ding kati jouse jong chu diabetes nei hon naneh lou diu, nabol lou diu a, aboncha kei tabang ahin. Hichu ihaimil lou diu ahin. Hijeh a chu hiche jong hi ipi ham itile lifestyle disease. Hichu ipi ham itile neh le don, lunggel, toh le tham a kona hung kondoh natna ahi e. Ti chu ihaimil lou diu ahin tin, hijeh a chu hiche phatah a nangai dingin Christa min in kahin temin ahi. Vannoi leiset statistic tiu te, vannoi leiset a diabetes umdan gave utin, number one, leiset pumpi a diabetes haopen chu koi ham? China te ahi. 184 million, 114 million ti te vel khun, khatvei a chun statistic kaven ahile, 100 million chu a crore a sim a le ijat tam kahe tapon na, tam a tam ahi. A crore, 100 million, crore 10 hilou ham na. Crore 10 tabang hi diabetes anei u ahin. Masanga chu China te hi gamla lah dinga gam damthei pen ahin ahin. Ahivangin amahon Western style chu America te umchan ahin jom uvin. Ipi ipi ham aneh uva le tua diabetes chu nasatah a hung kaltou ahin. Ahile tun India context a gave leu hin. India context a ivet teng le mi ijat in diabetes anei ham tutu hi teng le 80 million. China te kipha jep lou na. Ama chu 114 lang ahin. 80 million hin, 80 million chu ijat ham, crore ijat ham. Crore a dinga chu crore 8 ham. Khat vel ahin. Ahile 2045 le khun statistic bol hon 135 million hi ve tai. Diabetes hi adeh deh in South India chu ti teng le South langa khun a, amaho khun thao ima ho aha neh uvin. Hiche lai lai kha vet teng le atamjo khu diabetes, kho khat na chu ti teng le hiche sugar check bol le chun mi a mi chu diabetes vei dimset ahi. Amaho langa hospital ho kha che teng le ICU a, ICU chu dimset ahi. Eiho langa ICU hi khat ham khat um ji chu. Khulanga chu ICU dimset ji ahi. Ipi bol ham? Amaho chun heart attack iti ma aha nei u ahi. Ajeh chu abu neo ame neo khu atamjo thao ha jao nangin aha el nangin ahi. Na South India langa khu. Iga seiset nau ahipon. Hiche ho bol a hi kei jong kana jao in. Hiche diabetes check ho ahi. Hichun neh le chah a kona nasatah a hung kondoh natna ahi ti chu akimun. Aban tile ka school uva akom dunga retiree kiti ho chu, ateh lam ho chu abona thi nau chu atamjo stroke ahiloule paralysis a thi ngen ahi. Adanga thi lou ahi na. Hiche a chu hiche hi eiho langa jong Western style ti chun lhum lama ho bu neh, mu neh tabang in ne tauvin, chondan in ne tauvin, fast food kiti ho hung tam tan. Hiche a diabetes eiho lah a hung tuldoh ahi. Masang lai pu pa te chun ana het kha lou mai thei hiche natdammo na ho hi. Ahile tun, gave taute diabetes kiti chungchang hi. Diabetes ti phat le hin, eiho ham a chu ipi ham itile junlhum iti jiuvin na, junlhum natna iti jiuvin. Khat khat loi chun ache jiuvin, ajun ho aga leh jiuvin na. Aleh kiti thei ti na, ajun adon jiuvin, ka junlhum nan ati jiuvin. Che kinelna thei khop set ahi na. Ajeh chu amin in ivetsah chu ipi ham iti le, mi khat chu junlhum natna anei a, diabetes anei a, ajunlhum ding ti dan hi chu na. Ahivanga, ihet diu khat chu ipi ham iti le, najun chu gamoh lhum lou mai thei chu. Najunlhum leu jeh a, nanatna le vang chu iti ding ham. A serious mong mong, asang mong mong tina hung hi mai thei tan tin. Hia chu jun ga test a diabetes kavei ham, kavei lou ham ti pa hi, langpa le kingap diu lou in. Tulai a test na ding tam tam tan na. Machine lang jo iti diu hin. Khat loi loi in jun hi lou in amang jin, jun lou a man kiti hi bol lou hel ding ahi. Ahile, chulai hoi. Ahile, amasapen a ihet diu khat chu ipi ham ti teng le, mihem hin, tua ina sei jing tau, ineh jouse u hin. Chang neocha khat mai mai, bechang khat, vetsahna ding, bechang neocha khat naneh lut ta chu. Bechang neocha khat naneh lut vanga chu, bechang neocha khat chu, hiche sunga chu thil tamtah um ahi. Vitamins, minerals, ahilou le ipi ham, calcium a ding loi, iron a ding loi, ajat jat hi dimset na um ahin. Ahile hiche ho lah a chu khat chu ipi kiti ham ti teng le, carbohydrates. Carbohydrates chu eiho ham a hethei pon, ahivang hiche chun tahsa tha apeh na, tha apeh hin hiche chu sugar. Sugar jong, eiho hethei ding a chun tua chunga sugar akitin. Hiche sugar, hiche chu ahi. Hiche jong chu tahsan a ngaichat ahin. Hiche chung chu ithisan a hi, ineh jouse asei bang chu ithisan a che ahin, ithisan a, igil a lut jouse chu ithisan a hung kisem doh ahin, ithisan jouse chu ilungchang hin muntina anpeh ahin na. Ahile hiche chu ahung tam val teng le ipi ti ham ti le, hiche ahung tam val teng le chun, ithisan a um sot teng le chun, diabetes hung kiti ahin. Hiche lai a, ana toh dan, a function dan chu neocha khat ga ve khom u hitin. Video khat kahin bol in tu jingkah chun. Chulai hin. Chulai video hi neocha khat ga ve diu tin. Imang khat ve hung bol ta diu, please, lai hi. Lai in, hiche kah a chun insulin natoh dan chu neokhat hin explain ta ding katin, hiche sugar um dan chu na. Hiche tua ineh ho hi, ijat sei bang uva chu ithisan uva lut e ti chu. Ithisan uva hi che ahin, ithisan gui uva, ithisan uva chu che ahin, ineh jouse u hi, ihet diu khat chu thisan a pang ahi o. Hijeh a chu nute ho ihet diu khat chu ipi ham ti teng le, tua ineh idon jouse u hi, thisan a pang ahin, masa isei bang u chun, thisan hi ahoi a le hin, mi kidam thei ahin. Thisan ahoi hih a le hin, mi hi kidam thei lou ahin. Hijeh a chu, mi nute jouse hin, bu hon dan pa hi hoitah a het u ngai ahi. Bu hon dan nahet na le, na insung chu dam thei ding tina ahin. Ibol inam, nang chu thisan sem a napan ta chu a. Tulai ibu hon dan ho, neocha khat ga sei ta ding le. Ikihon khel jiu ti ding ham ahilou le, ihet jep lou ti ding ham. Keiho insung jong number one ahi na. Kanun bal ahin hol ngal ngal chu hapta khat bal ahol jeng ahi na. Ahile bal abei phat na chun. Ahile, havai ahin hol ngal, havai kan kihon kit ngal ngal u chu. Ni thum ni li hapta khat havai, hapta ni havai kan neh kit u chu. Mi khat pan tohna tah a sia, jingkah lang havai, nilhah lang havai, havai tina. Havai, havai, havai ti la khat aum in, nunung bu WhatsApp dinga chu. Hiche hi phalou ahi. Ipi jeh inem itile tahsa hi angaichat dan u hi. Havai ngaicha loi aumin, dari ti kit diu ham. Langkhat a bal ngaicha loi aumin, langkhat a sa neokhat ngaicha loi aumin, nga ngaicha loi aumin, aban te anche lou hi ngaicha loi aumin, hitia hi be ngaicha loi aumin, Pathen in asem a hiche angaicha diu hi hoitah a koi kimsel ahi. Nangin bal seh seh chu hapta khat nahon a le chun, bal le ding ho seh seh kineh chai phat a chu, adang ho chu gilkel gam u ta chu. Adang ho chun bal chu aneh thei lou chu na, bal a kona hung aneh thei lou ta chu. Ahile nang bal ngen nahon a le chun, athah han nop a chu chamkim jou lou ding tina ahi. Hia chu jingkah a bal hon a le, bal mi hon, bal hon, bal ne hon, bal ne tau na. Ahile nilhah chu bal hon kit talou dingin, bal nang nakhongai ta diu ta koidoh ding na. Mai ham khat na, mai nahon kit na le, mai ngai chu chun mai ne ta chu. Ahile, athai ni a chu hitia hi. Hin ha o, play thei lou na. Ahile akiplay thei poi, akhoh hin, tor poi na koi o na ma. Hijeh a chu, et mei hon teng uva le, ahithei le, khat seh seh hon lou dingin, ni le thum ha hon khom ding. Ahivang gup sagi lang hon khom kit ngai poi na. Ni le thum chauh hon khom ding, tu jingkah a ihon pa chu nilhah le hon kit talou ding. Aban te le sun an kiti jong khu, ahithei ding a le, sun an a ding pa chu, jingkah a naneh pa khu sun an hisah kit hin lang, nilhah langa, sorry, achom jep khat ga bol kit le chun. Na tahsa chun energy alah dan chu ihet thim uva. Hiche chu, hia chu, eiho hi, ivang phat ti, ivang si ti, asi jong pat le hin, kati khat chu um le, ta chu Kinei jeng hen a. Asepon ahivang phat cheh hen, damthei nei cheh hen natia le me chu nakhel jing ngai tina ahi. Rotation nabol ngai hen a. Ahile, ijoi sei bang chun diabetes nei ho ipi ti tam, na, ipi ti ham tile. Chulai het diu khat chu amasapen a hin, neokhat galut jep utin. Janlhah a isei bang uva chun tahsa hin apoimo 10 lang um e ti chu na. 10 lang um e ti lam a chu lungchang pa hi focus nasatah in ibol uvin. Lungchang natoh dan focus nasatah in ibol uvin. Tua vang hi lungchang diabetes veina chu lungchang lang khu gahi talouvin. Hoilang ham ti teng le pancreas ta chu. Ihet diu khat chu pancreas kiti hi Mizo te, eiho ham a kamu lou phat in Mizo ten pancreas hi ipi ti a, Mizo ham a kagavet kit na le Mizo ten jong, Mizo tong a umlou ni ti na. Mizo ham a jong pancreas kiti um naipoi ti chu. Eiho ham a jong pancreas kiti hi um nailou ahi. Hia chu pancreas ti jeng u tin na eiho hetthemna dingin. Ahile pancreas koma ho, pancreas ahi jengin, ahile hiche pancreas hi ahi, sugar inei louna ding uva natong. Hethem uva, sugar nei louna dinga natong chu pancreas ahin, hiche na pancreas hi ahoi a le chun, adam thei ding ahin, sugar nanei lou ding tina ahin. Ahile na pancreas hi aset na le chun, naboi ding tina ahin. Junlhum vei louna dinga pancreas number one ahin, anina chu ipi ham le thin. Mi khat chu athin hoi, ahoi a le, junlhum aneina ding chu chance lhom chu. Ahivang mi khat chu athin hoi tah hung natna le, a pancreas hoi jongle junlhum vei thei ahi. Hijeh a chu athin ho khu, junlhum vei jiu ahi. Hethem uva lai chu, apoimo ahin. Aban teng le, het diu khat chu ipi ham ti teng le, diabetes kiti hi, ipi pi atoh kha am. BP sang ho atoh kha tabang chet na diabetes jong hin atoh kha dan hi kibang ding chet hin khatna chu heart. Isei bang ma chun heart kiti lungchang a hi thigui ho jong hi junlhum pa chu aum sot teng le chun hiche va kona chu lungchang gui ho atoh kha a, heart attack ho jong um thei ahi. Anina chu ipi ham ti teng le eyes, mitgui a thigui ho atoh kha thei. Athumna chu nerve and circulation ti ipi ham thajung ho, itingbom sunga thajung ho, itahsa a thajung ho atoh kha thei ahin. Aban teng le chun kidney, na kidney jong hi, kal jong hi, kal gui a thisan neo neo ho jong chu, junlhum aum sot phat le chun atoh kha thei ahin. Aban teng le ijat a brain na stroke kium thei, stroke um thei ahi. BP sang ho stroke nei thei, sugar jong asan val teng le stroke kinei thei ahin, brain thagui a jong junlhum ding pa hi aum sot teng le, kiboi thei ahi. Hijeh a chu, number one na chu ipi ham, mi khat junlhum anei chu ipi ti kihet ding ham ti teng le jun tha loi loi jing. Jun tha loi loi chu diabetes nahung vei til til a khun um hih ve ta. Ahivanga nahung vei tah tah a hung sot teng le najun natha loi loi ding tina ahi. Hichu nakal lang boi tina ahi na, jun tha loi loi. Aban teng le gil kil kil jing, dang chah chah jing. Aban teng le khomu dan kisuh lou. Ijat a atoh kha phat na chu na, khomu dan jong hung kisuh lou ding, aban teng le, akisuh kha jong le anat pa hi midang ho banga nasa talou. Na, ajeh chu athagui ho ahat lou phat sa. Nat lang pa jong le, ahet dan hung lhasam ding. Aban teng le, maha khat anei a jong le, dam vah lou ding, dam hah ding. Hia chu amahon, atahsa uva hi natna ajat jat anei ding ahin. Ahile chuchu iti kihet ding ham ti teng le, glucose, jan hi khat vei ding dunga i test ho tabang a chu het ding ahi jingin. Ahile, tu jingkah lai sei dan chu diabetes umdan ahitan, sun lang teng le hin, iti kiven ding ham ti pa chu hatah a nasatah a i focus ding ahin, hijeh a chu nahung jao tei dingin Pakai minin kahin temin. Tu jingkah lai hi alou ding pa isei nailou ahin, alou ding ho chu tamtah um ahin, isei kham kham isei ding ahi, chuchu sun lang hung hi ding ahi ti chu Pakai mina kahin sei hin tin, Pathen in chomcha presentation ibolnau, ibonchauva phatthei boh peh tauhen.